Jadi, mauliate ma ampara sidoli. Jadi, dipangido hami ma tu saluhut ketua-ketua sektor na sian Kota Pematang Siantar. Asa marsada ni roha ma hamu, Bapa, dohot asa dipimpin ketua adat. Penasihat dope mandok hata. Ketua-ketua sektor. Olo, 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 Bapa. Jadi, nunga Bapa Inang, sekalian ma na rohangku do Bapa penasehat. Oh, i do. Gabe, pinasahat ma tu ketua-ketua sektor, mardos ni roha ma hamu mandok hata. Jadi, itambai annon ate, itambai annon. Songon i ma, singkat ma tabaen. Sada ma, gabe ma. Jadi mauliate ma, mauliate ma di Tuhanta na mangalean ari na uli, bulan na denggan, taon parasian on, boi hita marpungu marlas ni roha di jolo ni tambak ni ompunta Sobosi on boru Sihotang na gabe i di bagasan hahipason. Suang songon i ma mandok mauliate ma hami tu dongan tubu nami di huta Hutabulung. Suang songon i PSSB Kota Balige. Tangkas pabotohonon nami sian hami ketua-ketua sektor, on ma panglima-panglima ketua sektor na adong di Kota Pematang Siantar. Molo tung adong dibege hamuna dongan tubu nami PSSB Balige dohot na adong di Hutabulung on, sian Kota Pematang Siantar adong na gabe panimbil. Molo i oknum do i, cuman segelintir, bukan membawakan nama PSSB Kota Pematang Siantar. Molo hami, tetap do hami solid sampai bungkuk, sampai mati, tetap do hami PSSB na adong di Indonesia on. Molo tung adong, molo tung adong sian PSSB Kota Pematang Siantar na manimbil ro tu Kota Balige on, manang na adong rencana di na laho manggugai tambak ni ompunta Sobosi on boru Sihotang, hami na jongjong on ma parjolo na gabe sangkalan tu joloan ni ari on. Hami na jongjong on ma na gabe sangkalan. Pertama, siapapun orangnya di Kota Balige, kami siap menjaga nama besar Sobosi on boru Sihotang naung melahirkan sampai jenderal adong di desa na ualu on. Jala pesan singkat nami tu dongan tubu nami na adong di Hutabulung on. Adong do dibege hami piga-piga hali mangkatai, gelleng do hami Hutabulu ninna. Pangidoan nami, sidohonon nami tu hamuna, Hutabulu nga adong di portibi on. Jadi jangan merasa rendah na di Hutabulu on. Molo tung adong pe angka parbolatan-bolatan. Suang songon i na adong PSSB di Kota Balige, hami siap na jongjong on. Berlatar belakang do on. Adong do dison letkol, adong do dison dia, adong dison tukang tali, adong dison pandita, nga sude adong dison. Ketua-ketua sektor na adong di Pematang Siantar, sian sude golongan, sian sude ras, sian sude dia, nga adong dison. Diangkat pe on jadi ketua-ketua sektor, siap di segala bidang. I do hami di segala bidang laho mambela ompunta Sobosi on boru Sihotang. Ndang na laho gabe di segala bidang na laho mancopet, daong. Ate, molo hami siap manjaga nama besar PSSB na adong di Indonesia on. PSSB Kota Siantar. Horas. PSSB Kota Siantar. Yes. PSSB Kota Siantar. Siap mati. Mauliate. Jadi, panimpuli, pargonggong, pinasahat ma tu amanta penasehat. Rangkum ma sude, Bapa. Ita, Ompung Katrin dia. Son ma, Ompung Katrin. Son, Amang. Son hita penasehat. Lep ma ita son. Amang Otman. Son ma ita penasehat, penasehat. Sude ita penasehat, son ma. Ndang pola, Ompung. Ompung ndang pola. Nga i. Jadi, karena sian penasehat hami, ndang pola hami mangkatai. Baen ma son ma. Tapi goarta Parsadaan Simanjuntak, Sitolu Sada Ina dohot boruna. Jadi tolong ita hormati boru. Sada hata boru sian on, maju ma boru, adong hata saotik. Ndang pola astaga i borunta na hadir dison. Dia boru, baen ma ito. Baen hamu las ni roha otik sian boru. Jangan holan hita. SB, baen ma, baen ma. Holan otik ma. Ndang, bilok ma borunta. Jadi mauliate ma di Tuhanta. Au pintor naeng tangis do au. Ndang bapa digoarhon ompungta ito mandokkon au mandokkon hata. Parjolo mandok mauliate tu Tuhanta. Na paduahon mandok mauliate do au tu Ompung Boru Hotang di tutu sude pardalananta nangkin. Nga tulus pe songon goar ni ito on, nga saut pe sude tulus, mulai sian pemilihan sampe tu pelantikan, sampe tu na jala, inilah titik terakhirnya. Gabe marsinondang. Marsinondang ma songon goar ni ito ketua, sondang, kata-kata. Jadi hupaboa ma jo segelintir. Memang benar-benar sakti do ompungta on. Sedikit amang inang. Ro ma hami tuson, au dohot paribanku Nona Silaban. Marfoto ma son. Adong ma na mambuka pintu ni pagar ni ompungta on. Ziarah sian Rantoparapat. Jadi hudokkon ma nian, unang jo kunci pagar i bang, naeng ziarah hami ningku. Ndang parduli nasida. Hami do jalo kunci, ingkon hami paulakhon, na rohana hami pe paulakhon kunci. Unang jo paulak kunci na hami. Ndang parduli, salah dikunci, ndang terkunci sa. Ro ma sian. Ingkon dikunci ompung i do annon i, sarupa hita ingkon dikunci ompung i ningku. Ai taida ningku. Pendek cerita di hita saluhutna sakti ni ompung on, ndang boi dikunci gembok i, baru dope. Hami ziarah tuson di musyawarah naeng pemilihan panitia ketua. Holan sae hami patudu bohi di musyawarah, lanjut hami tamba so ziarah hami. Isi ma na maol dikunci, sai dikunci ndang terkunci. Pendek cerita turun ma hami, akhirna menyerah nasida. Loh, ani kunci do pintu i ningku. Ndang boi terkunci hami. Oke, puji Tuhan, rohangku tung bagas kan. Masuk ma hami, martangiang ma hita. Baen tangiangmu. Hubaen tangiangku ningku ma tu paribanku. Jadi di bagas rohanta da ningku, martangiang ma hami, bagas rohanami. Torus husungkun ma paribanku on, aha tangiangmu ningkin. Rapat na di musyawarah asa sukses. Puji Tuhan, i do tangiangku parjolo ningku, hape denggan sude. Denggan, jadi benar-benar sakti ompung kita ini. Sakti, songon na didok ni ompung boru nangkin. Jadi las rohangku di hita saluhutna, pomparan ni ompungta Sobusion boru Sihotang, tapasada ma rohanta ba. Songon jamita i nangkin. Unang ma marsipaetek-etekan. Molo adong pe angka na tajam sian luar, tapadame ma rohanta. Asli ma hubege nangkin didokkon ompung i. Sisajambar do ndang boi ate, hulahula nami sude ate. Rohangku, mauliate ma di Tuhan i. Jadi di hita saluhutna, mulak hita sian on di bagasan dame ma hita. Unang adong be hita na tarpancing manang na dia-dia. Asa tarbarita goar ni ompungta on. Baru mandok mauliate au tu sude panitia. Panitia terpilih, panitia pelaksana pelantikan, panitia pelaksana ziarah, na menentukan ini semua, mulai dari pemilihan, sahat tu pelantikan, sampai tu ziarah, sukses semua. Memang profesional sude angka Simanjuntak boruna. Puji Tuhan, aku bangga selaku boru Juntak, aku bangga. Ya, jadi lam marbungaran ma pinompar ni ompungta Sobusion boru Sihotang. Dohot hita saluhutna sude dipasupasu ma hita sude. Martinangi ma ompung. Martinangi ma ompung boru Hotang, bereng ma pomparanmu sude. Na ro dison sude, pasupasu ma sude angka pomparan nami. Ale Tuhan, tangihon ma tangiang nami ale Tuhan. I ma pangidoanta ate sude amang da, dohot hamu ate inang da. Sian on hita pangidoanku atas nama boru. Songon jamita i ma nangkin. Denggan ma hita, mardame ma hita da, amang sude da, asa tiur sude da. I ma sahat sian au, mauliate ma, hundul ma. Horas. Horas ma, horas. Oke, duduk ma ito. Jadi rap ma hami sian panasehat ba. Sada hita. Jadi las roha nami sian panasehat mambereng hita saluhutna. Tarlobi hami hormati ompung nami pandita. Luar biasa amang pandita nami dohot inang pandita. Songon i pandohan nami sian pasogit, bona pasogit, ompung di na bean.